Allô? Oui, monsieur le maire. J'étais en train de travailler. Eh, hey, le vieux nous a donné seulement 72 heures. Ouais, faut que tu fasses vite. Voyons. Oh, yeah. Allô? Et toi, tu es où? C'est le marabout. Ah là, débrouille-toi avec le marabout. Ouais, je suis sur 72 heures. Papa, on a déjà consommé les 2 jours. Ouais. 72 heures, c'est la mort. 72 heures, c'est là. Ouais. C'est l'ultimatum. Asma, je suis armé jusqu'au dent. Anne soit de nous, si ça vous savez, Khalas. Anne préférée. Gachet, ça veut dire qu'en temps, ça veut nous dîner, ça veut dire. Ce sont 12 heures. Comment se réagir de faire un an? Prépare-toi. Ce sont 12 heures. Ha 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 ha